Le 23 fevriye 2022, mersi pou fidelite. Anou get bann tit sa edision la. Lobzektif gouvernman se devlop tou le kat kwin pei, se seki Premie Minis finn dir pou inogirasion nouvo kartie zeneral Konsey Distrik Pamplemousse azordi tanto. Li finn osi koz lor enn stratezi de proximite. Dan Pointe-aux-Sables ek Bain des Dames, trwa bato taiwane finn esoue azordi. Priorite li res tir fioul depi sa bann bato la, napa finn detekte okenn tras dilwil ziska ler. Covid-19 ek bann kondision klimatik pa tro korek finn inpakte lor arive bann fertilizan. Dapre bann lotorite, enn stok pou rant pei lot semenn. Dan sa zournal la, nou pou osi amenn ou dan lesid pei, kot pe fer bel proze infrastriktir, devlopman ek osi pou diminie trafik. Ek laba, lot kote dilo, Lamerik pe pran bann sanksion kont Larisi. Madam, misie, bonswar. Ena aster la enn nouvo kartie zeneral dan Konsey Distrik Pamplemousse. Gouvernman finn investi 84 milion roupi pou sa proze la. Enn proze ki pou osi azir kouma enn one-stop shop pou 18 vilaz lenor. Premie Minis ti prezan pou inogirasion ofisiel. Li finn reiter so vizion amenn devlopman dan tou le kat kwin pei. Li finn osi koz lor politik pou konsolid tou bann kolektivite lokal dan pei. Anou ekout aster la Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, bann propo ki finn rekeyir par Abdel Bolaki. Nek al konpare sou mo gouvernman e sou bann gouvernman presedan, get enn kou komie alokasion finansier ti pe fer oparavan e komie nou, nou fer. Pena konparezon. Mo pa pou dir al konpare, pena konparezon. Sa kantite finansman ki nou pe donn a bann kolektivite lokal. Kifer? E nou pa pe donn zot finansman pou zis pou fer zoli, oubien pou lor papie. Nou pe donn zot finansman parski ena bann proze ki bizin fer, e nou le ki zot depans larzan la osi pou realiz sa bann proze la. Parski tou sa bann proze la, li pou amenn enn ameliorasion dan sak vilaz. Mo'nn dir, nou lobzektif, e dayer nou filozofi li koumsa, zordi lavil, vilaz, pena konparezon. Devlopman bizin fer partou, ki li dan lavil, ki li dan bann vilaz. Parski Moris nou telman piti, ki nou, nou prinsip ki gid nou dir, nou bizin amenn devlopman dan kat kwin nou pei. E se poukwa, pou nou kapav amenn sa bann devlopman la dan kat kwin nou pei, nou pa kapav zis koze, nou pa kapav fer kouma ti pe fer sou gouvernman Travayis alepok, kot ti pe gagn bann miet, si ena bann ansien prezidan de bann district council kapav temwagne, kot ti pe gagn bann miet, pa ti pe mem kapav fer bann proze. Egalman dan laktialite sa merkredi la, trwa bato taiwane finn esoue azordi dan Pointe-aux-Sables ek Bain des Dames. Pe fer lanket pou kone kouma finn ariv sa. Konpagni Polygreen pe asir operasion sovtaz. Dayer, bann lotorite pe fer tou posib pou resi sov sa bann bato la. Finn ena enn reynion irzan avek bann ofisie lepor, National Coast Guard. Minis Kavy Ramano ek Sudhir Maudhoo finn anklans National Oil Spill Contingency Plan. Enn bato Polygreen pe osi vini depi La Réunion. Sarah Ono finn swiv sa pou nou. Sa trwa bato taiwane la inn retrouv zot kwinse lor bann resif olarz de Pointe-aux-Sables ek Bain des Dames. Le Wen Hung Dak 168 ti pe transport 80 metrik tonn karbiran ek 20 tonn labwet. Bann bato Man Yu Feng nimero 1 ek nimero 168 ti pe transport sakenn 20 metrik tonn karbiran ek 20 tonn pwason. Se lor enn lamer demonte ki enn lekip konpoze bann ofisie National Coast Guard ek minis Sudhir Maudhoo inn al fer enn konsta de lie. Enn tipe pli boner, enn reynion dirzans ti ena lie pou determinn lamars a swiv. La National Oil Spill Contingency Plan inn anklanse par Mauritius Ports Authority. Premie de soz ki nou fer kan ena bann aksidan parey, premie, se sekirite bann crew ki abor. Alor, avek eliporte, tou bann crew inn fini koumans tire lor bato. Linzenier ki ti a La Réunion pou Tresta inn rantre pou Polygreen. Pe al fer enn konsta sir plas pou li donn so plan daksion, kouma li pou aktivite pou tir tou bann kiksoz ki fer polision abor. Eski a se stad ena enn indikasion kouma sa trwa bato la finn retrouv zot an difikilte? Ti ena de bato ki ti pe rant o por avek pwason, enn ti pe sorti pou al lapes. E ki manier zot inn rant lor resif, sa pou ena enn lanket ki pou dir kan le direkter of shipping pou pran lanket, pou koumans, pou inisie enn lanket pou sa. Nou priorite, se avan tou, ben, kapav ponp tou sa diesel ki ena la. Donk la, se enn de bann responsabilite ki le salvage team pou ena, se le pli vit posib, avek tou bann kondision reini, pou kapav ponp sa bann diesel la. Sur la plage de Pointe aux Sables, nou pe demann la kolaborasion di piblik, la kolaborasion de tou bann abitan de landrwa, seki permet le salvage team travay an tout liberte. Se konpagni Polygreen ki pou asir loperasion sovtaz sa trwa bato la. Enn bato konpagni Polygreen, li pe vinn depi La Réunion, li anrout pou Moris e li pou koumans de se swar loperasion de sovtaz. Bann lekipaz sa trwa bato la inn evakie. Pou rapel, sirman, koumansman sa mwa la, Tresta Star ti esoue dan Saint-Philippe, La Réunion, finn gagn kat trou lor lakok sa petrolie la ek pou bizin koup li. Se antouka seki bann lotorite regnionez ape dir. Minis Sudhir Maudhoo finn dir ki kapitenn Noël pou al La Réunion pou enn lanket preliminer. Bann lezot presizion dan sa reportaz Farah Konaila. Sa fer deza trwa semenn depi ki Tresta Star finn fer nofraz lor lakot sid-est La Réunion, pli presizeman dan Saint-Philippe. Move kondision meteorolozik ki finn ena se dernie zour finn koz dega dan lakok bato la. Minis Sudhir Maudhoo dir ki sosiete Polygreen finn anvway Vassilios, enn bato anti-polision, dan zonn nofraz pou ponp fuel depi Tresta Star. Trwa mem, kan inn ariv sa, kan bato la pa ti ankor mem aground, kouma nou dir, ti fini sign lof, setadir sa salvage, ti fini sign avek Polygreen, avek Dali. Alor, vedir ki toutswit aksion finn pran. E deza, Vassilios inn rant laba le 5, e inn koumans, kouma letan inn permet, zot inn koumans tir tou bann pollutants, kouma nou dir, delwil, karoutsou, tou bann zafer ki fer polision. Alor, maximum zot inn tire, bon, malerezman, nou gagn deziem siklonn, e letan inn move, e kot li ete, se bann ros volkanik osi, li exakteman laba bann ros, ti ena bann ros ki ti pe tonbe. Zordi, le kapitenn Noël, li an partans laba pou lanket de mo minister. Avan, nou ti apel sa enn salvage. Mintnan, se pli enn salvage, se pou sov bato la. La, seki pe fer, se enn wreck removal. Inn fini deklar li enn wreck. Bann lotorite regnionez dir ki meyer solision, se dekoup bato la. Clairement, le bateau ne peut pas être récupéré, on ne le déséchouera pas, on ne le sortira pas comme ça. Donc la solution techniquement la plus vraisemblable, c'est un découpage sur place, c'est-à-dire une entreprise qui vient et qui fait autant de petits morceaux du bateau qu'on peut en transporter pour amener tout ça dans un chantier de recyclage de la ferraille et puis d'élimination des déchets pour le reste. A note ki finn dekouver enn ti kantite boulet fuel dan Sainte Rose, pe fer bann analiz pou kone si zot sort depi bato Tresta Star. Anou koz aster la I-Council ki finn lanse azordi par vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal Anwar Husnoo. I-Council se enn platform online kot kapav kontrol tou bann servis ki minisipalite ofer, enn linisiativ gouvernman santral pou ki kapav zer bann servis pli bien ek osi diminie gaspiyaz. Roshana Samal finn asiste a sa lansman la. Premie Minis Pravind Jugnauth ti lans Innovative Council an 2018 ek sistem la finn inplimante avek sikse dan Moka, Savann, Flacq ek Curepipe. Zordi gramatin, se Port Louis ki pe gagn sa platform anlign la pou amelior efikasite bann servis ofer par minisipalite. Set ane-si, gouvernman inn donn boukou de larzan e pou fer boukou de proze. Me nou bizin kapav lans bann proze la e swiv bann proze la e ki zot fer a tan osi. Se I-Council pou vini, sa pou ed boukou pou pou manage bann proze. Parski ou pou ena enn tablo de bor, ou kone kan proze inn koumanse, kan tender inn fer, kan inn allocate project e kan proze la bizin termine. E se sa ki inportan, parski koumsa nou pa fer bann delay. Gouvernman santral finn donn minisipalite Port Louis 250 milion roupi pou sa lane la. 100 milion roupi pou servi pou asfalte bann sime dan kapital. Training fini koumanse depi lontan. Sa pou ed nou improve nou bann sistem lavwari, nou sistem lighting e nou netwayaz de dren. Li pou enn plis pou lameri e pou bann abitan osi. Apre seremoni lansman gramatin, ti ena enn prezantasion lor I-Council. Sa proze la pou osi fer dan set lezot rezion atraver lil ziska Zilye. Nou amenn nou aster la dan lesid pei, kot plizier proze infrastriktir ek osi anbelisman zot ankour. Parmi bann rezion ki konserne, ena Rivière du Poste, Tyack, Rivière des Anguilles ek Saint-Aubin, entre autres. Diminie trafik, li res enn de bann priorite Minister Infrastriktir Nasional. Plizier minis ek osi bann depite finn fer enn site visit azordi. Nou koleg Oulvashi Bikari Benjen ti lor terin. Bann proze infrastriktir ek anbelisman pou trouv lizour dan lesid, kouma Rivière du Poste, Tyack, Rivière des Anguilles, Saint-Aubin ek Souillac. Se dan sa kad la ki ti ena enn vizit gide azordi. A note ki sa bann landrwa la zot size a bann anbouteyaz ek aksidan. Avek politik gouvernman ki pe fer tou program de dekonzestion dan bann lavil avek bann nouvo flyovers, le gouvernman pa'nn bliye bann vilaz dan lesid. Nou toultan travay pou amelior bann infrastriktir e osi nou aport boukou plis devlopman dan pei. E an tan e lie, nou va vini avek le proze fisle, avek so kou e kouma pou finans li. Nou pou ena enn lane ki pou sorti depi ronpwin Rose Belle pou fer lor third lane de Grand Bassin, pou travers sirkonskripsion nimero 13 atraver Rivière du Poste, Grand Bois e sorti lor Bois Chéri ek lor trwaziem lane Grand Bassin, sa pou fasilit boukou bann izaze de larout. Priorite se dekonzestion trafik routie ki pou permet bann otomobilis gagn plis letan ki pou kapav fer zot sirkile plis ezeman dan sa bann landrwa la. Nou kone ki ena enn gro trafik an direksion de Souillac ziska Nouvelle-France, kot parfwa ena boukou aksidan. La RDA pou fer enn survey de sa semin la e nou pou gete kouma nou kapav amelior kalite larout, setadir ki bann dimoun, premierman, kapav roul boukou pli rapidman, me osi gardan an tet laspe sekiriter. Nou bizin fer de sort ki nou konekte sa parti di sid la, li vinn pli fasil pou commute d'enn landrwa a enn lot san ki bizin fer bann detour extraordiner enn tipe partou, e li vinn osi boukou pli safe pou ki nou bann abitan di sid kapav vwayaze. Plis ki enn santenn proze drin finn realize par Minister des Infrastructures Nationales ek 439 proze drin deza a lazenda pou trwa prosenn lane. Nou ansene ek sa nouvel la ki konsern bann planter kann. Ant 300 a 400 tonn fertilizan pou rant pei lot semenn. Sa stok la, li pou vinn konble mank fertilizan ki konsern pre 30% bann planter. Enn mank sirtou akoz COVID-19 ek osi bann lezot problem klimatik. Anou fer lepwin avek Ajagen Rangen. Mauritius Cane Industry Authority pe rasir bann planter kann. Enn kargezon 300 a 400 tonn fertilizan pou vinn pei lot semenn ek sa li pou palie mank fertilizan ki ena aster la. Sa konsern 30% bann planter, alors ki leres 70% zot finn fini gagn livrezon. Le problem sur le marché, se pa enn problem ki nou kapav dir lo nivo nasional sa. Se enn problem, enn reperkision internasional sa. Alor, mo explik mwa. Alor, seki pe arive sur le marché fertilizan mem, hein, li ase konplike, ena so lozistik ki bizin organize. E de lot kote, bann gran pei, bizin dir ki zot ena enn pli gran demann. Donk, bann fourniser tradisionel sur le marché internasional, zot pa get bann ti marse kouma Moris. Donk sa, se enn fakter bien, bien inportan pou nou pran an konsiderasion. E deziem, se bann lorganizasion lozistik, kouma fret, et cetera, ki pe koz bann retar. E tou dernierman, nou kone ki nou finn gagn pasaz siklonn Batsirai e osi Emnati ki fek vizit nou, inn ale. E sa osi, li koz bann problem, bann disturbance dan bann routing, bann bato, tousala. Lafin de fevriye, koumansman mars, le premie semenn de mars, pou ena zot bann container pe rantre. Finn remet 7320 voucher bann planter kann ziska ler sou Fertilizer Subsidy Scheme. Enn som adisionel 51 milion roupi finn aloue dan dernie bidze. Bann planter, zot pou bizin pran kontak regilierman avek zot fourniser. Bann planter seki ankor ena zot voucher, me pa ankor gagn zot fertilizan, zot pou kapav kontakte zot bann fourniser kot zot abitie pran, abitiel, e get enn ti kout, e zot pran livrezon la o pli vit, e fertiliz zot bann karo pou ki nou kapav gagn enn bon lakoup 2022. Nou an kolaborasion strik avek nou bann fourniser, avek bann dimoun ki inport fertilizan isi, pou nou gete e pou ki dan lavenir nou pa fer fas avek sa kalite bann problem la. Bizin kone ki Mauritius Cane Industry Authority pe rekomann bann planter servi 250 kilo fertilizan par arpan pou ki kann pouse. Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion dir ki li bien inportan ki bann zelev fer zot vaksin anti-Covid. Leela Devi Dookun-Luchoomun dir ki li ape miz lor vaksin zisteman pou protez bann zelev dan bann kolez. Li finn osi dir ki gouvernman pe fer tou pou asir sekirite dan bann lekol. Abdel Bolaki. Lakanpagn de vaksinasyon anti-Covid pou bann etidian finn repran apre siklonn Emnati, swa depi mardi dan Moris. A se stad, plis ki 73 000 parmi zot finn deza gagn zot premie doz de Pfizer. Lavis Premie Minis e Minis de Ledikasion finn reiter so lapel a bann adolesan pou vinn delavan pou sa vaksin la. Leela Devi Dookun-Luchoomun ti pe intervenir yer pandan inogirasyon enn konplex sportif dan Camp Tourelle. Enn mansion spesial pou bann paran, pou dir zot ankouraz zot bann zanfan fer zot vaksin lekol e asir zot proteksion ek zot lasante, zot sekirite. Lekol finn reouver. Les mwa dir ki tou bann mezir de sekirite pe pran lekol pou bann zanfan. Ou ena enn profeser ki an klas avek bann zanfan toultan. Alor mwa, mo pou dir, anvway ou zanfan lekol, me anmemtan, demann ou zanfan swiv bann prekosion saniter ki bizin pran. Setadir, asire ki bann zelev port zot mask, asire ki zot servi sanitizer, asire ki otan ki posib, zot al lekol, me zot pa regroup zot tro. Alor, mo demann bann paran, depoz bann zanfan lekol isi, repran zot lapremidi vit e pa les bann zanfan tro promne promne sel, san sirveyans. Administrasion vaksin Pfizer a bann ki aze de 12 a 17 an pe fer koum swi. Pou lapremier doz, zot bizin al an ord alfabetik dan enn de wit sant ki finn met a zot dispozision de 9 er a 15 er, notaman le sant Swami Vivekananda a Pailles, le stad Anjalay dan Mapou, auditorium Octavier dan Réduit, le Village Hall de Rivière des Anguilles, le gymnase James Petit David dan Curepipe, le stad Germain Comarmond a Bambous, l'Espace Plaza a Rose-Hill ek le Multipurpose Complex de Centre de Flacq. E pou se samdi 26 fevriye, sertin zelev ki ti gagn zot premie doz le 31 zanvie dernie pou egalman gagn laposibilite gagn zot deziem doz a kat diferan landrwa, notaman Kolez Deta Droopnath Ramphul dan Calebasses, Kolez Marcel Cabon dan Beau Bassin, le Forest Side SSS ek le Kolez Swami Sivananda a Bambous. Ler li pou ant 9 er ek 11 er 30. Linformasion kontigne apre enn poz pib. Sak fwa ki nou zwenn, Cindy touzour ena enn ti news pou li rakonte. Karen, li, li kit so loto lor Park and Ride pou li zwenn nou lor Coromandel. Nou bann ti moman dan metro la, ah wi, sa li zis pou nou. Touletrwa, nou inseparab. Enn ti manze ou fer shopping? That is the question. Pa fasil pou nou tom dakor. Aster avek Metro, nou kapav fer toulede. Metro Express, plus de temps pour vous, plus de me time. Metro Express, it's for me. Andeor nou bann frontier, Prezidan Lamerik Joe Biden finn kritik operasion militer dan Likrenn. Bann premie sanksion oksidantal ape koumans tonbe. L'ONU ape kondann Larisi ek osi lord ki Prezidan ris finn done pou avoy bann solda. Vladimir Putin ape dir ki li bizin Oksidan promet li pou ki Likrenn zame li napa pou integre l'OTAN. Anou gete aster la bann nouvel letan avan nou referm sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn kouran der imid pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou mi kouver aswar avek enn de lapli lor bann oter. Letan pou korek dime, lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 3 a 4 met. Li pou diminie dime, piblik bizin pa sorti an ot mer. Mare ot 18 er 16 ek dime 5 er 17, mare bas 23 er 43 ek dime 14 er 1. Soley pou leve dime gramatin 6 er 5 ek li pou al dormi 7 er mwin 20 tanto. Otan pou laktialite an kreol sa merkredi la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik. Madam, misie, kontign port ou bien. Mo retrouv ou tre biento.